ayima nthawi ina iliyonse akhale tikhale tikufotokozerani zimene zikuchitika, komano kuyenda kwathu pano kovutirapo chifukwa pali khwimbi lalikulu la wanthu limene lili pano, ndipo panopa tikuyenda pang'ono kulunjika kumene kuli a president kuti tuatira kuti kodi zikhale bwanji, kodi a president alankhule pano, koma ndi mmene zilili akuyenera ndithu kuti alankhule panopa kani ndi imeneyo mmene mukumveramo ndithu chisangalalo chimene chili pano pa tsangano mmene president wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wayima kuti ndi wanthu. Tinamva kale kuti anthu amene asonkhana pano pakhala povuta kuti a president angodutsa choncho, ndi mmene ndikuneneramo kuti Profesa zikomo kwambiri Barbara, ndi pamene taime ife pano chifukwa tinangosuntha pang'ono ndi ona musimu, koma pamene ili galimoto ya president wa dziko lino pano sili kuiona chifukwa choti ndi anthu okhaokha kwa ino pano pamene anamangapo msewu kukonzakonza bwinobwino kuyikirira makoma mbalimu pamene tutili kotero kuti ndi nyanja yokhayokha ya wanthu amene asonkhana kuno, kotero kuti no panopo ndikutha kuona kuti president wa dziko lino tsopano wakwera mgalimoto ndipo ndipiti wayamba kuyenda pang'ono kuchoka ano pamalo ano pano patsangano. Ndikutha kuona anthu osangalala, ena angodzigwetsa pa msewu, ena kumachita zija pa Chingereza amati somersault, kuvina kwambiri, kusangalala, kudumphalumpha, komanso nyimbo zosiyanasiyana zambirimbiri. Nzanga
Austin mwina ukhoza kufuna kuyankhula koso pang'ono malinga zimene ukuona mbali imene uliwe. Ndithu padakali pano anthu aja aloleza kuti apresident mutakudusa koma sakuwasiya akuwaperekeza ndithu zimene zapangisa kuti ndipiti wa president uziyendanso pang'ono. Chisangalalo chake nichosasimbika mpaka na achitetezo ayamba ndithu kuwapempha anthuwa kuti tiloleni tiduse ulendo ngwautali. Ndi pamene ino anthu akhangati ayamba kufumuka padakali pano kupereka mpata ku ndipiti wa president kuti aulole lizipito pesa ulendowu udakalipo kuti tikafike pa Biwi Triangle kuli Longwe. Tikatero timati tsangano yalankhula sichoncho Barbara. Tsangano tu yalankhula, anthu ochuluka, anthu akusangalala kuchingira ndithu msewu kusangalalira mtsogoleri Profesa Arthur Peter Mutharika mbali zonse za msewu ndithu anthu chikhwimbi cha anthu akuti iyayi mtsogoleri asangodutsa iyayi akhale ndithu atawapatsa moni. Ndi mmene zilili ndithu ine Barbara Mwandira kukupatsirani zonse pano pa tsangano komanso pa ulendo umenewu umene tikupita ku Lilongwe. Ndiye pamenepa tikupitirira kumaliza msika wa tsangano koma anthu adakali ochulukabe kufunisitsa kuona mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika. Nkhope zachimwemwe, nkhope zosangalala, anthu akuyankhula ndithu zochuluka kusonyeza chimwemwe. Ndi mmene zilili tikhale tikupasirani pa ulendowu ndi anzanga ndithu koma tsopano tikupatsireni ndithu ku nyumba youlutsa mawu ku Kwacha komanso ku MBC Radio 1.